10 шера ше дӀабихьача балха чаккхе тахан дукхача наха йовзийтар исторически Ӏилмай доктор йолча Дзарахнаькъан Зайнап. ГӀалгӀайчен 100 шу дизара хетаяь 100 истинг гойташ выставка дӀайихьар цо. Ширача заман гӀалгӀай кхалнах лелаяь из говзал тахан вай вахаре юкъеяккхарах Зайнапа баркал аьлар цу мероприяте лоархӀаме хьаьша волаш дакъа лоацаш хиннача Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьлас. Выставка дӀахьоча метте хилар тха съёмочни тоаба. ХӀара догӀам дош да хьаьта кӀувс повесть. ГӀалгӀайчен 100 шу дизара хетаяь выставка дӀайихьар шоллагӀча шахьаре. Исбахьален кӀоаргаленаш дукха хиларца белгала я ГӀалгӀайче. ХӀаьта гӀалгӀай эздел, гӀулакх, оамал йовзийташ дола цхьаькха а цхьа куц да къаман халхар. Цунца хьайийлар таханара мероприяти. Ширача заман денз истингаш леладаьд гӀалгӀаша кӀувса меттала. Уж хьаде ховш кхалнах дукха хиннаб цу хана. Дика терко тӀаихийта хьежача, кӀоарга чулоацам болаш цу тӀа дехкаш дола сурташ. Духхьал цӀагӀа лелабеш бола кӀувс ца Ӏеш, исбахьален говзал гойту цунна. Укх метте нийсвенначун духхьал оттаду ширача заман гӀалгӀай вахарах сурт. Нас встречает группа женщин. У них лежит шерсть, и они её, сидя в диалоге между собой, её обрабатывают на треугольной форме, так называемыми иголками, эту шерсть обрабатывают. В этом отношении, какого цвета её покрасить, из натуральных красителей, которым была богата наша растительность всего Северного Кавказа и конкретно горной части Ингушии. 100 шу хьалха денз вай хӀара фусаме леладеш хиннача истингаш хьахьокх вайна гӀалгӀай мел зеркал долаш хиннаб. Хьалхарча заман пхьорой говзал а хьахьокх цо. Тахан шоана бӀаргагуш да укхаза 100 кӀувс, вай даьша-ноаноша леладаьча тайпара, цар хьадеча тайпара хьадаь. Вай тахан нах а ба, историкаш а ба, мастерицаш а ба, из гӀулакх леладеш а, ер ховш а, шоашта ховр зӀамагӀчарна дӀахьехаш а. Выставка дӀахьоча метте дакъа лоацаш вар мехкда Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Духхьал къаман истори кердадаьккха ца Ӏеш, из говзал йола вай кхалнах хилар а, таханарча заман уж исторически куц вай лорадеш хилар лакха лоархӀам болаш да, аьлар цо. Это у нас барах, ковёр бархат. Я эти ковры, да-да, я не придумываю. Я беру то, что было сделано и зарисовано 100 лет назад, сохранилось. А вот эти вот крюки, посмотрите, они очень цепкие, но и в то же время муӀи хьисап да цига, но они несут в себе идею благодати, фару. Крестообразно это. Это очень сильный символ. Посмотрите, здесь солярные знаки вращающиеся, а вместе 12. Дукха нах ба тахан шоллагӀча шахьарерча укх фусаме вӀашагӀкхийтта. Царна юкъе ба археологаш, этнологаш, къона Ӏилманхой. Уж берригаш а ма хулла дукхагӀа вай къаман хӀама довза ха а чам болаш ба. Иштта укх мероприяте нийсъелар гаьнарча мехкара хьаена Павленко Алла а. ХӀара дезале ший-ший догӀам долаш истингаш долга хайча геттара цецъяьлар из. Это согревает душу, это приятно. Мы приглашаем вас на наши мероприятия в Ставропольский край, мы с вами соседи. И сюда мы приехали с бизнес-миссией именно для того, чтобы обмениваться опытом, для того, чтобы ваши мастера приезжали к нам на наши выставки. Мы с удовольствием здесь будем организовывать какие-нибудь истории интересные, совместные. Это грандиозно. Тайп-тайпара сурташ тӀадолаш догӀам даьд кӀувсашта. Акхарна юкъера хозагӀа хиларца цаӀ къоастаде хала да. Ший-ший истори а, дагалоаттам а болаш да хӀара сурт. Укх Зайнапа истингашка хьожача хана, мишта хьажа веза аьнна, тахкад аз укхаза хьавеначул тӀехьагӀа. КӀезига дӀагаьна ваьле, кӀезига бӀаргаш дувшадий. Хьа бӀаргаш дувшадой, хьо хьожий цу истингага, дукха хӀама бӀаргагургда хьона цу чу, цу кӀувса тӀа. ХӀанзчул 10 шу хьалха укх тайпа выставка дӀаяхьа безам хиннабар ер болх вӀаштӀехьабаьккхача Зарахнаькъан Зайнапа. 10 шера цо хьийга къа, цо дӀабихьа болх тахан укхаза бӀаргагуш ба. 100 истинг даьд цо. ХӀаьта из таьрахь ГӀалгӀайче 100 шу дизарца дийзад цун. ХӀара кӀувс ший-ший хьисап долаш да. Цхьацца йола юрташка хиннай, цхьацца дола тайпашта юкъе хиннад, шоаш леладеш дола совгӀаташ, шоаш леладеш дола сурташ, гӀарчӀош. Из массадола хӀама 100 шу хьалха Оахарнаькъан Хьажбикара из альбом хьадаь Ӏадилла. Цул тӀехьагӀа Даурбеков хиннав, Базоркин хиннав, дукхане сурташ хьаоттадеш хиннад. Укх 100 шера е хьаоттадаь сурташ хьа вӀашагӀтеха, тахан е кӀувсаш хьаоттаде вӀаштӀехьадаьннад вай. Тахан 100 шу даьннад вай ГӀалгӀайче хьахинна. Из 100 шу цӀи дайздеш, дездеш, хьавӀашагӀдийха хӀама да ер. Къаман культура, Ӏадат, цун кӀоаргаленаш йовза дика бахьан лу укх тайпа мероприятеш дӀакхахьаро. ДӀайхача заман вай дай вахар мишта хиннад кӀезига-дукха гучадоаккх укхаза. Цул совгӀа гӀалгӀай къаман кхалнах мишта кулгаловзал йолаш хиннаб хьахьокх. Гелисханаькъан Юсуп, Зязикнаькъан Амина, «Хоамаш».